sa yalana, dina watiqu vinaka. Na iva ni veidomoni, rui mositi au. Sa vinaka, na iva ni veidomoni, rui mositi au. Soqo sa bera ni ko sa yalana, dina watiqu. Na Vakadromu Siga kei Baby Shark ena Viti FM, e kamica qai kaci. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka ragone ena wasa ni yau ni veiqaravi qo na Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Fiji. Au ni sa kidavaki tale ena dua tale na gauna vou ni Suru na Belo ena yakavi ni Vakadromu Siga. Ni bula vinaka na wekada ni dau vakarogo tu mai na noda veikoro vakaviti, na noda veikoro vavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi. Ka sega ni guilecavi kevaka na sema tiko mai vavalagi, vaka tale kina na noda veiyanuyanu mai na colo ni veivanua, na baravi, sa kidavaki kemuni ena yakavi edaidai. Total Fiji, vinaka vakalevu na nomu veitokoni tiko vei keimami ena vuku ni neimami veiraici saka tiko na ivolamata, keimami veirogoci domo tale tiko ga ena retio ena siga Moniti edaidai. Ni sa kidavaki saka tiko. Ni bula, ni bula vinaka. Vola mada ga mai, vinaka vakalevu Total Fiji, qai muria vata mai na nomu veinanumi. Na Vakadromu Siga, Suru na Belo. Mai vei na veidabe bila qo, Baby Shark, ni sa bula. Isa vinaka turaga kei na marama, sa leqa kabara kei na Viti FM 92.2 na FM. Sa kida bula vinaka vata na sere tarava qori vei ira kece sara na gone. Sa mai kara bula vinaka. Meli na yaca levu mai Brisbane, Meli na yaca levu, Rono Nia, Liciano, Ethelyn, Melio Junior, Ben Ben. Bula vinaka Dinesh Singh, bula vinaka Peter Dovibua, bula Rewi Weksa, vinaka na veiqaravi qo ga i valenibula levu e Suva. Ni bula vinaka na davo tiko ena davodavo ni tauvimate ena valenibula levu e Suva, kemuni tale ga na dau ni veiqaravi na sista na nasi na vuniwai na draiva ni ambulance. O ni semati kemuni saka tu mai na sala ka kaburaki na Viti FM ena yakavi nade. Aisea Marua, Colo Oka qai votai ga na matavuvere Suva Vou kei Babasiga, na Bukelevu mai Serua. Nita Reddy is a brother, Nita Reddy and family from Calgary mai Canada qo, mai, isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ena yakavi Navin Prasad, bula loloma from Auckland. No Vatuniwai, veiqaravi ena yakavi dai mai Fairfield, California mai Amerika qo. Seni Vola na Vanua, sere qori me qai votai ga vei keitou na Susan, o Seni Leba kei Tawake, a dina o Seni Leba na ni sero ko ua sega ni guilecavi. Na vuvale Savinaka Naro mai Yado, mai Nadi, kei Nailaga mai Ba. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia sa vinaka turaga kei na marama, sema tiko kemuni tu mai na sala ka kaburaki na Viti FM ena yakavi ni Vakadromusiga nidai ni sema tale tu ga mai ena ivola mata, ni sa bula, ni bula vinaka Temalesi Qali, ni bula vinaka qo ga i Nausori, Bera Mua, ni bula vinaka, malo na veiqaravi, isa, Asena Kilagi. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi nidai. Isa, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vanua levu o Canada, Tinai Sulu Taqiri, bula vinaka, sema tu ga yani qo e Feletoa, Vavau mai Toga, dou bula vinaka. Ni bula vinaka na wekada ni sema tiko mai ena Pasifika. Ena noda Pasifika, na wasa Pasifika ena yakavi vinaka nidai. Bula yani kei na sere tara qo qai votai ga vei iratou mai Lagilagi. Na vuvale na Tabakece kei na Delai e Sacramento, qo ga i South San Francisco. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi. David Tadu kei Efremo ena FNU mai Labasa. Drau bula vinaka mai Kali, Kotobalavu, Biau ni Drano. Bula vinaka, qo mai Okaladi, mai Niusiladi. Ame, bula vinaka, kere ga na sere qori me qai vakarautaki tu qori me qai nanumi kina vei iratou na Waini Togo. Katea Makareta e Tuate, Gosivalu kei Sokoveti Tinia. Isa, dou bula, dou bula vinaka na sema tiko mai, mai na Moni Wavulevu mai Navuso. Ena yakavi nidai, ei, Kaku Kini. Bula, bula vinaka Kaku. Bula vinaka Kara. Ni bula vinaka kina sara na draiva na dau vakalori. Ni sema tiko kemuni tu mai na sala ka kaburaki, nanuma. Eda sa ora ni veisemati ena retio. Eda sa veisemati tale ga ena mona livaliva ena Facebook page, Facebook Live ni Viti FM. Sema tiko mai kina. Kena qo me nomuni kece sara. Ia sa vinaka turaga kei na marama, sa lai kakaburaki na Viti FM 92.2 FM. Ni sa bula, ni sa bula vinaka na se qai sema tiko mai ena yakavi vinaka nidai. Dou bula, dou bula vinaka, isa. Sa dou vakabula vinaka, vakabula tu yani vua na tuke ni Wavu Koula mai San Francisco, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei Steve Murphy ena yakavi vinaka edai. Siti Veisorovi, qo ga na sema tiko yani ena AFL. Joana T Navuda, qo ga i Serua, i Culanuku. Tamai G, celebrating his, Shanila. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Mena Gomez, kei na sere tara qo, ke vata ga vei Roko Kaveni, Roko Seru, kei mai na Ra Provincial. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Ei, Bill, bula vinaka, Elizabeth Daurewa, bula nanumi tale tu na matavuvale na Vurai e Nadi, vakauasivi na nodratou matavuvale e 61 Seawind Drive, e Rockingham, Perth mai Australia, sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi ni vakadromasiga. Dou bula, dou bula vinaka Semi Delana, ena GT 343, Suva, gole tu ga yani qo e Nausori, sa vakanuinui vinaka tu. Gio Kata, na rai bula vinaka, name sa vakanuinui vinaka tu yani, na Tawarou, ena yakavi vinaka. Nidai na Bure Valu, na sere tarava qori qai ratou nanumi ga kei na vugoqo ena koro ko Tacilevu mai Cakaudrove, ena yakavi ni vakadromasiga. Nidai, please, qai nanumi ga kei na Biu ni Drano family mai Auckland mai Niusiladi, sa vakanuinui vinaka. Sulu, bula vinaka, ena koro makawa ga, sa pek sara tu ga qo, vakabibi vei Esava na Sagalau mai Nanuku, ena yakavi vinaka ni vakadromasiga edai. Na Viti FM e kamica qai kati. Viti FM, mai loli ki lola kei Vodafone Play. Get your $25 season Drua pass today. Ia sa vinaka turaga kei na marama, na iwatiwati, qimuqimu, devudevu, ikorakora ni wasewase ni yakavi ni vakadromasiga edai. Rogoca, rogoca, rogoca tale mada, rogoca tale mada. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Eda vakavinavinaka tu kina vua na kabani vinaka na Total Fiji ni veinanumi saka tiko ena yawa ni veiqaravi qo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, semati kemuni tu mai na yawa ni veiqaravi qo. Sa na vakarau mai cava tale tu ga vei keda. Sa na mai cava tale tu ga vei keda. Neo mai Lave, bula qo ga i Komo mai na, i Sepatoni mai Australia. Keirau qai tou nanumi tu mai na dua na sere ni lawalawa ni Sika Septon. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Maikeli, bula vinaka. Joana Navuda, kerea ga na me qai nanumi na tinaqu lomani, o Vitorina. Da tou lai tei dalo mada, qoliqoli bilibili. Sa vakanuinui vinaka tale loma ni koro vakaturaga loma ni sau mai Tokatoka mai Tailevu. Ena loma ni koro vakaturaga tale ga na Bitu Tokatoka mai Tailevu. Vei kemuni na gone ni loma ni sau ni tu e Saiviti vakatale kena mai vavalagi. Solo ko mai Toya. Ara na yadra nanumi ga na sere qori qai nanumi kena na Vuca kei Tagi na Vuca. Soloveni na Vuca. Mai na soli votai toka na Veikarawa family. Mai Cakau Estate, dou bula vinaka na tamaqu. Makuluva family. Vakabibi tale na vuvale mai Nairai. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Tikotiko ni vakatawa mai Tavua mai Koro. Drau bula, drau bula vinaka Roko Tavale. Kalougata tiko na tikotiko ni vakatawa. Mai cava na Suru na Belo, namaka tale mai ni mataka. Na sere qo ni da rogoca vaqo eda veiqoli sala. Warai dua na yaka ni uciwai qori e tawa tiko. sa mai.